Waalaikumsalam. Arti nyoe kan nyoe péng wakaf muslimin muslimat. Nan mandum na nyoe kubuki. Sementara nyoe péng lam utang 50 juta. Tuan Bangkam selaku wakilah daripada muslim muslimat nyang ka lheueh wakilah bak lôn, dan nan-nan nyan bandum ka keunan bak lôn, Allah leubeh teupeu, untuk geubloe tanoh keu gobnyan. Dan lheueh geubloe geuwakaf. Dan bak jinoe lôn tuan bloe tanoh dari patok jih keu patok jih. Nyan bandum adalah wakilah ureueng nyang ka lheueh wakil bak lôn untuk geubloe tanoh keu nyan. Kan gula ron. Dan jinoe lampôh droe dari patok nyan keu patok nyoe, ka lheueh lôn tuan bloe. Tanoh lôn nyang na inoe dari patok, dari patok blah barat, keu blah timu, keu blah barôh. Keudeh. Dari patok jih, keudeh. Ha, patok jih keudeh. Mandum. Ka lôn bloe pihak dayah. Panitia dayah, kan? Panitia dayah. Lôn tuan selaku termasuk lam panitia dayah Bangkam, ka lôn tuan bloe lampôh droeneuh nyoe, dari patok nyang keudeh, dari patok keudeh-keudeh, ka lôn tuan bloe bak droeneuh. Dengan harga 100.220 leubeh.